Halo Sobat Sehat, pernah dengar tentang TBC atau tuberkulosis? Ini bukan penyakit yang bisa dianggap remeh loh. TBC adalah infeksi bakteri yang menyerang paru-paru dan bisa menular melalui udara. Nah, kali ini kita akan bahas tanda-tanda yang perlu kamu waspadai. Kamu mungkin sedang mengalami TBC. Jika batuk yang tak kunjung sembuh lebih dari 2 minggu. Apalagi kalau batuknya disertai dahak atau bahkan ada darahnya. Ini adalah gejala klasik yang paling sering ditemui pada penderita TBC atau mengalami demam ringan yang muncul dan hilang terutama di sore dan malam hari. Ini juga merupakan gejala yang sering dialami penderita TBC. Pengobatan biasanya berlangsung selama 6 bulan pada pasien tanpa diabetes atau sakit gula dan pada mereka yang menderita sakit gula. Pengobatan sampai 9 bulan harus tuntas. Jangan sampai putus di tengah jalan ya. Ditambah lagi, kalau kamu sering merasa nyeri di bagian dada dan kesulitan bernafas, sebaiknya segera periksakan diri ke dokter. Yang perlu diingat, TBC bisa menyerang siapa saja. Tapi jangan khawatir. TBC bisa disembuhkan dengan pengobatan yang tepat dan teratur. Pencegahan selalu lebih baik daripada pengobatan. Pastikan lingkunganmu bersih dan mendapat ventilasi udara yang cukup. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk informasi kesehatan lainnya. Tetap jaga kesehatan dan sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih sudah menonton video ini.